mwancho muri ribonekero gendreta kurigerera gitaseni Kandizi TV nabwo bwansu bwo mu gusingo kwariganya sumurobere bwo komenyo kuya murobere ngo koretera kera litko rya Jumatano gochaka ense ya munene usugo ika chinse ibere ekarono to kumirana n'abanyagitari ko rwase chinsemo eriyo to abatogosanga mange kubatkana n'amaroire ye kingenjo nabo igo emechando eyo irase emibere ya mwanya bantu naritko rya rero nimbwate omugeni gaiga awastora kigosanga nere nkumwariganya atomanyie erieta rya enara ya koremeremo eriyo atomanyie mburu irekyo botogo cyo kwanera abega gotoerera asoboime inkige koreta nabo igo enchera buru iratanga gose kobweniwa onomburo bire kugotira kiretwo rya Jumatano no mwiroroye ekero gotira ritko rya Lamisi echinsa isano na ibere dakika 15 igoro unokoretwa sore na inche Evelino Sero ngo kwenyoria bayigona bakogendera gotobwata sensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo igo ase website ya Tony gora tonyore wetera www.ndizitv.or.ke karongo kwarga nitosange naye huikomoro. Karibu sana daktari. Ndimo. Nabo kumanyu mwancho muligereria ningo na ndenga yo koremeremo. Mwancho motagereria. Asa maleta ngoro doctor oimeke marita. Inde family physician. Asa nyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisi. Ewon. Mbiye mona daktari. Tumanya ngorero mburo irekyo buiga togo kwanera. Abanchi abategere n'abarigereria egeta hepatitis eliminate okurwara kwelini kurwara kwelini na wera abego tuna infection osebe chemical yere sumu osebe amagyogo mariko na arto gutumeka kero kende akorento bubaselini ebona ipatagoro irobo bwerini gose hepatitis una kwaburukire no burwire bwengenche ya mugosembore chiaina chinyinge chiana nechi nyinge che hepatitis inate banga infection abego cause hepatitis infection ina vera be bacteria wose virus wose parasite na vera be chemical wose sumu na vera ba mariogo alito gotumeka na vera be munabono cancer na bego cause lini rirware lakini asi binde bina kwa nevion city chi virus mono na chi kolenta hepatitis yani nganchire mo common kubwa ebinde bibinde munabono chi virus ichire ao chichi wo chikora lini riarwara e virus na rekurunga hepatitis A yere very common ego chagwetera se idendagera osa mache osa matunda ayare contaminated ntokoringa fecal oral means ekero kwanyura mache pero kende are contaminated na so monta begete gose obonyira monta kana sonoro sana kabikoro obonyira osaka ndange nenge guya mache kabikoro obonyira amacha imbarakare atura nyeira roche mondoria kunyo mache ari contaminated na hepatitis A onyoro buruiro gwa hepatitis A obogo chamo na hepatitis A hepatitis A na E na bobi kwambokera wetrase amacha ari contaminated endagera ose amatunda igo yeminatinga obosafi na uoko inya guchangia mono omonto konyora hepatitis A utasibia matunda utasibi chingeni utabelia mache na generally ogota tware gendo kurunga chicho abandu bakaenda babe kubunyiroro sana ime osange nenge uya mache kose kwanya oranga asabando menyete chirandiga chipambas chiri abana batumekire bantu mara bakurutange na mache baruta mache ime one ba contaminate mache alia kose ba contaminate chindagire chiri abandu bacha kodi ine hepatitis A na E ndobo ate hepatitis B yere virus mono kwambokera gwetherase body fluids yere ida amache amate ndiyo mwana mongina akonyoro mwana mbora mache naragwateka amacharia ose
obo chabu na bono obonyira usamanyinga manyene eido ine kuna manyinga ya usobekirwe into na transfusion nagegara manyinga mona tarabekirwa akoba screened achekiwa hepatitis B, hepatitis C, HIV ebinde nenchirende hepatitis B montaka banyora ndote ba body fluids bono kera montako korana ke mobere montata bwati protection kolente hepatitis B muna HIV yo na rego cha wetrase korana ke mobere otariko tuara protection hepatitis C na B na wajikwambokera na the same way. Okay, lakini C asise itai Africa teri common mono wochiase jizama cha boraya lakini ga Africa mono ikanyere moya abona gusiga iga hepatitis B nere common e virus ende nero ya very common ego affect rini na HIV na ande HIV nere njire kwambokera nere yiye hepatitis B na C kwambokera ngabona ise nanagara montage na gitari tukagerte gose na HIV gose hepatitis B na C etogo test chionsi soto kera njira kwambokera na yamo nagara to test chionsi yamo ebona wateiro burere bwa HIV na bo koirera muntu konyoro burere bwa hepatitis na kia marwira yande buna gonorrhea syphilis na irero muntu konyora hepatitis marwira yande muna bono gonorrhea executive sonono tariwo affect lini ya affect njira ya mache usenchira yo boiburu yoka echtwate abachi affect mono necho chi bacteria nchira affect lini lakini kitarekera lini chera kunire ebimo binde wetra samanyinga amara okay ebona oburoiro bwa hepatitis oburoiro bwerindi mbubwate kerengo kya gose abantu age ye muntu konyora gose muntu ndi mwensi nono mwana mukena bakubonyora twatanga hepatitis chiri chinyinge A na B ekuru ego chana wetra se contamination so ni mwana musini ni kongora bara rwangi na ruoka ta konyora E gose E ikiarta chaga kuna bintu bire contaminated obiyambo linga E na E nkorwale kabire mono muntu rwale E na E okurwali kwa eno kubekirwa mache isaine aragere aye gutaimwa relax egero mubera koreki obwene buka lakini B na C ikorwaliwe B na C yeiga tebwati emiaka oratebanga muyakete wa affect ose ne wa affect na ke karabona no mwana mungina karare molito gotema tore sana onyora vaccine ya hepatitis B egera to protect omwana omoke omwana ri iburuke ngima ngube tware hepatitis B atararu nyagitari egera chaka onyora protection kuru day 1 ikiana boraso take down twatebanga kibogocha body fluids eidamate koligamora echabu amache amanyinga okay na corona kimobere igo vaccine ngochire ya ganiri gusana ase jinga kichiriga neire nyino mwana makeri na ibo day 1 neno mongina bwe internet ribu internet era to protect mwana make tabana kero mongina nabaka bonyora wambukira mwana make iriarenda ase gara modo na kinaigura abantu abange bagukwanire guru y'abantu ekero umuntu atwarire umuchando yo gose uburiro bwerini atana ni kisigara kinyingare nge gutumeka kero kende kisigara gose gutumekirwa mari we gutinda ngo irera ari umuntu atwara umuchando yo asa mario gaya tokoronga recreational drug yani mario yo kwegokia ase sigarere mo yabo na vera affect lini lakini tari directly ase njera yo gukosi burire bondo bongao dini ma go ikerekwa lakini elio ko na bon amaru alcohol na bego affect lini directly okay amaru ne sumu aselini onyo de komanya egento kere sumu asomo bere
muna giaso mubere eitake kugaragaria ukiruke ina chira mubere gwe protect gose dukoire bwango sana yacheke goitera amache eye minute ngomubere detect rie sumu mubere yagara kwamenya ko chisiko kwatiko goitera batibono nabo ekere kwali ndagere mbora goike etana no mubere mugima etara twika chinyigo igongo ikerera aselini igobono ase chemicals echo amaru na romono mono awa affect chi lean directly esigara teri wa affect directly e affect indirectly kare sigara na bekola to boru na bono cancer iyo ko da affect lean na mono abantu bagotumika chi sigara amaru male ga yande yo kwebeta okay konyo le bagotwara ndoro nga risky behavior yani kara atumikire lego dio sena maru osebetire lego ligo sa sibire sigara yae na bakonyo anga bongo bwa bone boko chibwa unjoka kwanyoranga nonye ebirengeri bya mbiri go chibya ibikerano abakonyo ara akora sex carelessly atrumika protection atriko mananga oyiningo yani arabono we expose konyo ara maroira yande nanga ina kyo monta ko romanya buno twariro burwaire bwa bwerini na kye byorokere nimbiri bibiri biramuirere ko manya buna na twariro muchando twangenda sinya gitari tarire iskoma gwa twariro bwerini baka ikamanya rubuna bona maisa be yelo oitera mache ale yelo kabisa osama mwamuti muna sodelie mwamu woseto koko yege mubero mugima osogende obunyira bole ekala ya grey ose white normally obunyira ekala ya yeko green ose brown ekerere white ose grey igemine kalini liago amone ndoru bya twadro bakogo kubwate kananga ngikyare ntobo baselini anye na infection bona one virus gotwara ole bimanyiro binde byo gotwara ebinyi bye virus ikemanyiro bona bona liberero mubere okoligamura moyo gonjoka nabora aroke nabo motora wati no moroso mubere mugima ekine kemanyelie kemo ekaro manyagitari achire gopima nabora atoke either ensema yo kolio ga sende ensema yo kolio goroga koigwete borono no manyagitari aochi okuna igonyoranga lini karokende libimbete kago akebicha yara kananga lini lianeneire togo pima manyinga twara chikemiko chiri chikuru aselini chia onchore iri ine nabotogo chunguso monto igo asante sana igono mono yako basogo kagira kero traikira gosaba ebicha elini gosaba mangi gopima lini goikariri gwategerera murire na koeresa okagerenga kero kende njirangereseire lini likemo kyabo kyagerera atware bimanyiriri bya mono daktari mancho muri bana mnogendete ko igo ino manyagitari astogo kwanira igoro yoburoire bwerini oyo aberega gutwerera ninki gekoreta uburoire bwerini na ntaito taenda somutimo komoke igo irinde to koirana agendere gutumanyia manke na kyo monta wetanga kurwase konyora uburoire bwega na inde na kibo kubweni wa ase chinyagitari to basaguskare Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byokuiga kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyukoberia mache DVD players chi machine cyukogingira ebirobu byestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere Wima Electricals and Electronics
Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, Obwansu bw'omugusie. Bia muna na ndo mwanchi umulgeri wana kirogendera takuligeri umurubiri ubwo komenyo kuya uno koreto na inche Evelino Seron tete na ndo kumwargani umunyagitari erio abega gotwerera manke igoro yoburoiro bubwerini gose hepatitis. Karibu sana daktari na inde. Bia muna abona kwa bere ko kwanera igoro y'ebintu birabiko irero umuntu gutwara uburoiro bubwerini na kiebwente bintu kibiro umuntu abwente gukora ntete bono timete uburoiro bugosengo kibure bwabwenekera umuntu anyo ayikire ko bonyora. Bia muna Evelina asiri swali elio abanche abategereria n'abarigereria inkiye kugera tokuwa na lini mono mono igente gitangani lini ne kimo gya kabera sobona na somubiri nega asilini igokora somubiri yaito igere yengencho mono na kiye kugera tokuri kwanera egera tumanye nga kitokorirenda nga kito wetanga egere gitigare ko bane afingia na lira gendera kolega asiri bwente gukora onganchire kwane ebintu bitatu lindi gukora somubiro ito lini ngo sibirira manyinga emenye nguru siriro bochagwa sa manyinga egera manyinga arabe manyinga kwenda sobongo chinyigo agenda kare amachenu lini ngoro sirira manyinga mono mono ekero mwana romoke emesete tarakonga amanyinga gakoro sirwa silini lini ngoro sirire chemicals gete echo chiri chingenja somubiri muna bono go process chi vitamins chingenja somubiri engase moye lini asa marore gatwa kwana tuatanga marira aramange agwa affect lini lakini tuate banga samarira yonsi ipi aliago toge kana mono agwa affect lini ne virus oseke nyingi virus na si virus ejige chiri nyingi tuate banga hepatitis A na E nchire common lakini echikwe bwene chioka igende yoko kora somurero gwa hepatitis A na E no ko make sure ngango twara macha isaine eitanyu usabe kura somokia na gotwara rest yani eitande ward usarenka atre goraga sininga gar mobero tware chinga kichingororo chioko bwena hepatitis B na C chiro nchire special number 1 asolinga kichikwambokera ilitwa kwa nakale number 2 ukorwali guchire lakini nchire ko bwena okay Yes. Iwe hepatitis B na C ukorwali kachire lakini nchire ko bwena una bono B genga HIV no burwali bwa hepatitis B na mali wa HIV na arakuburwali lakini otara ruwali gwa gosoma gitari atara mwanga ngo kwara marioga yo kurwali hepatitis B enjera nero gopimwa twama komanyanga noga na irio ruwali gwe goseto goko otogo observe omobere oito no bwate gosemere yetu ne bwate chinchere chiaye chiakebene chikurwania marwere karasoiro mobere no bona hepatitis B kare bwa kolire omobere bwa no bwate enjera okurwania boroiro boiga ya busiria lakini mbarororo omobere gotema kurwania boroiro bwa hepatitis B teko bonyara igobone kare kwanyorire hepatitis B ngo kwatore 6 months kororanga omobere gono nyare kubo sibia boere osteriko nyara 6 months chigo eta tonyore nga bad hepatitis B nera se amanyinga ine wetera se gepimo kitest njiro tokomenta egara tumane kwa mwanga kwatore liogo senterigo kwa test yege chigo tokomenta eyema yabere yengenje mone kurukunge viral load komanyanga ekiwango gichi virus kira somobere ko kira samanyinga ko circulate bakikengana na ande tubate guideline chigo tebinga onye namba kera segete okogwe lyogo onye namba kera inse namba gete twago observe ige decision
teli blanketinga mwa maliogo go stomwa kero murere buna go present ne bipimo buna bigoto tebi kama ne kwa mwa hepatitis C mtu ate banga teli common se itoga lakini ere common achinze cha mache ngumbu ero ne bwata maliogo aye chi antivirus chi aye na maliogo aye gari ligo mono banta bange basita batanyare gwa phone toma goteba iga ogwetanga ekorokuya kubo okorwaria yani aseke nyamorero nga prevention is better than cure na kia kogera amorira abuna bone hepatitis B togotema koeberia bantu baito bagenda banyora chichanjo obuna bo oborwari oratebe nga kwirwariri asoiri ogwetanga ekiagera nonye twatebanga okwambogera gwa hepatitis B nabo kogoja se fluids, body fluids. Yes. Osokora na kimobere, otabwati protection, oso mwana makeri yako iboru, osoko mentura manyi ngare contaminated na hepatitis B. Asenaro tanyare wetanga. Nagegora abantu bari bare high risk populations. No abakolegas be banyagitali. Ponsipi. Nko babare vaccinated against hepatitis B. Munanjiga ninde vaccinated. Nande after ngakigete kwanyore booster. Egere munabantu kwandura abarwire turiko mamurwire kyo remote yago. Isi kutoka muri nabwate hepatitis B, the vaccine kero mobere. Igonga mobere ogo naboko ogonya attack virus area techi goikera lini enye affect. Ewon. Daktari kwabire gukwanira gwateba na amarwire na arororo araire rumuntu konyora eburwire bwerini ase obwango. Ekero kendekero umuntu abwateri oburwire obwerini nemwirire konyora amarwire ande nainde. Biyamo na Evelyn asiri swali elio abanje bategere n'abaligereria lini muna twateba ne kime ya kabera sobonene asemebere yaito lini ndibwate chigazi ao asemebere yaito twateba ngusibirira amanyinga nkorosirira amanyinga nkorosirira chemical gete tunabona chi vitamins. Yes. Lini eligeise gotokanga liarwarire ige minute ega asiriri niribwenda gukora terigokoreka amanyinga nabagoke omubiri otwara anemia asoria lini ria very affected chinyigo nabo chikorwara asoriri ni ria very affected ekere lini ndwata beri gusibia amanyinga lirusi esumu lirusi chemical onye ndiko karagasi yuge minatinga ebi mebinde byonsi pi koruo bongo baka isangu baka chinyigo echigo cha wikirwa ne chemicals chiri chigo cha affect akitwata baranga ekemanyere kama kia lini korwara no muntu kweyagira isangu eminatinga bo chabu gwajairo ntikara seli isangu ekiara lini ndiko karaki ndiko sibia manyinga yo immunity ngo genderense ka lini dia very affected mono muna wano muntu konywa amaru amange gwetandike gwango na bagwa affect lini pakeikirenga onyore chialisa onyorire emeki gaso moyoga ya bimbire bune balloon kono kwanyoranga abegwate kata kendeons aruka manyinga ara mabaliri kabisa igo kere kimaso mobere naboge konyora kebera affected gwetra singa line ya correct ya rwali obongo buoka umuntu bwate uburere bwelini bwachirare nabako be balimo akoba confused mo kwana chingwana remember ndoko igwanana asoli obo chaguriri ni lya bwenda gusiri waichiro mobere wagena bwa affect obongo kwanya umuntu nabako bani conscious okay yani obura jitoro kose obasoka kidogo ba confused asoli ni lya correct ya failed ya sino kolegas kwanya umuntu twara maisari yellow only sangu na baliko bali yellow asoliri ni lya very affected no affect according to that na okera be affected by ebinte binge ko chin infections amaru na chemical sinde including amalio ga tokuru nyagitari nage garanga malio na roro tara amurwere lyo gogete kerto matinga lyo geringo affect lini ko katora pima lini kwanza toko nyali ni mbuyalire toma kwa malio ga yo
na ntu amonta lini eliga kena bara tonga mbuyali arenge wacha kunywa malio gaya yaba affected go chemicals njiro to check to aranga elioga ligari ya chakre wa affect lini osendra affect to kundonga li affect etoko litenenia to atigali ndi arabwena nande to makoranga to introduce malio asento ko introduce ni nyarika no monta atware uburoire bweri ni asegeke getambe atamanyiti bona bako eneme ko nyarekana mono utaratware kimanyiririo ngalini lya rware yani kimanyiririo gilikero vya singa lini lya lya tware bako una utaratwara maisale yero igori ndia baira matuko ligo koraki irwarete otamanyiti na giya gera matuka ya rero ngote matorego somya abantu baito twabatebinga mararimo mwaka kwagenda negitari wakarure ntokurunga annual medical check up. Yes. Karo ja annual medical check up tadi ngorwarete oina muntu ole bya kabisa gotara byo koragera bya lakini asolinge bimombiro birarware bitabwa ati dalili ende mpaka kabya chira na libi gotwari dalili gotaka twa binyora mapema yokero mwaka muntu na bategero check uchinyigo mune kimo kyabo kirikire kyengencho lini ekimo kyabo kirikire kyengencho amanyinga wetere meseto komanya kimeseto kolegas nenjere ya moyo komanya ngana kie mubero genderete ebona daktari kerokende abantu mbara abanki babwato umucando yo iga guseri uburoiro bwiga somibere yabo tibamanyeti gose ntibamayitinchira baretange na ninga kikiba bwente gucia kororo umunyagitari ngana kyo bwate yo kubatebya abantu aso wetanga na bego gokonya wekonya kurwaso gonyora uburoiro bweri bimona Evelina sigi swali elio abanche batagarira nabaligereria twate banga asekenye mulero prevention is better than cure yani nga obotangi koso wetanga ekole okuya nande okwororo kwetania oborwariwa koso korwariwa ekiagera kero kuri kibesa oganetigo etanga no borweire okombe ne kibesa oganeti kwerware kwa nyoro borweire kiri okwerware likire kinyinge mono wetane kiri kwa cyo tumeka wetanga lini ntwate banga ebintu nebinge bira affect lini kurwa marega alitogotumeka elio gobna bono ekonini paracetamol bantu mbanje tekonyetumeka ngomotungatiri kwa motungatiri paracetamol elio goli moli abo very dangerous bira affect lini especially kwa nyure excess okay na malio ganda mange igo obwetangi obomo wokolenda lini noko make sure nga amalio gokonywa nalioka omunyagitari akulikeire gote matore gote bya bandu baito yako naranga kwagenda se kiduka kiri kya maliogo wasabe liogo yes maliogo atoko manti ago affect ibino byago abwasiri ndiri moliago anyine chin infections njiro twate babuna one hepatitis A na E owetangi bwabo no bosafi okay yes abandu besibya maboko bamakuraga abandu besibya maboko kere barude chenene gosenke gosecho abantu besibya maboko bamakubwata omwana omoke na asa abantu batuto bochafu abasafi abantu batumege chicho tadioro sana okay ine hepatitis A na E asa hepatitis B owetanga okomo kwabo ne vaccine egere neba maite na otra tengo corona ke movere abantu kunyomana bali corona ke movere ya veterili yes igobono onye kore vaccinated no nyora hepatitis B omubere ogore no bwate chinguru chiko borwani omwana moke anyore chancho hepatitis B onde bwense okore gasina gitari oikano are hepatitis B vaccine biamana onye nyagitari te bwati murebere bibya sokora akogenda nyagitari yeke serikali wasaba vaccine iyo ebintu bunabona amaru abantu bakeya amaru kera marungo affectale lini onye kebetereti onyo amaru lilio kokei ekere biwango mbiroro bire bita affect lini lakini ogotie nakwo
koro kwingenja muno yewo bia muno daktari mwancho mugeri wana una kwabere gukoigwa no buroire bweri ni twabere to gukwanera gusoma ikaine una hepatitis daktari obere gutumanyia manke kubwatika